Koe lotu whakaaho kia whakaloto lahi mo whakatoa melie me wholofola. Ka veinga, koe ofa o kuloi. Poto wholofola o reakcione vai whawe suanoa ki he wataha. Ka pau e pehe e hataha o kua ofa ki he otua. Osi o kune whehia ki hono toko wa. Koe loia, he ko ia o ikai tene ofa ki hono toko wa. Aia kuone mātai. Tala e hai o kune lava ke ofa ki he otua. Aia kua te eki kene mātai. Pea koe nia ai tuutuoni o ku tau mau me he ene awhio ke ilonga aia o ku ofa ki he otua kene ofa foki ki hono toko wa. Emeni. Ke tau lotu. Otua mafi hono i kai fungani hohua wha i mamani. Io ko ho o fungani o ku whakahaia ho o ofa ki he whaahinga o e tangata. Koe ofa ia o ku tae malawa ke malau, koe uhi pe ko au. Koe whakawheta ia hoku lau maali he aho whakakoloa ko eni, koe uhi koe ku mau ha o tua, o ku ne hangai whafonga mai ki a te au, neongo koe anga halau, whawheta i siso. Pea ko ho o ako naki ia ki a te au, ke ofa pehe whoki kisi o ku kaunga api, he ka pau o ku ikai ke ofa au ki hoku kaunga api, kau tala tokua o ko ofa atu ki a te koe, pea tā koe ofa ia o ku loi. Io koe ofa loi ai whehia ki hoku kaunga whanonga. Eik siso o ko vete atu ki he awhiona e ku wha ofa loi atu ki a te koe. O ko mate aki i e lotu pea mo fua e ka venga he siasi tokua ko e ku ofa atu ki a te koe. Ka o ko kei whehia pe au ki hoku kaunga api. Pea tā o ku tae aonga pe ia. Whamoremore i au sisu. Pole e ku maui he ahoni, ke ofa mau pe ki hoku kaunga api, he ko e ku ofa ia ki a te koe. I hoku a whape sisu kalaisi, ko koe hoku whakamaui. Emeni. Whakamaroat ka te koe, ku ke kaumai ke ta lotu hu fia he hoani. Maalie e tau wholofola he ahoni, o ku neo whongi ki tau tau ki he mooni o e ofa ki he otua. O ku tau whaalau pe e tau ofa ki he otua, aki e tau talia sisu ki he tau moui, pe tau lau wholofola mo whai hono whinangalo, ka o ku tau kei whehia pe ki tau tau ki ho tau kaunga api, pe tā koe ofa loia. O ku o whongi ki tau tau e he apostolo he ahoni, ki he pau ki tau ofa ki he otua, whakataha mo e tau ofa ki ho tau kaunga api. Pe ki hano toi whakalea e taha, ke ilonga aia o ku ofa ki he otua, ke ne ofa foki ki hono toko wa. O ku kau ai ofa loi ki he otua, he anga halaya o ku tau mo ua lahi ai he ahoni. O ku tau whainga ki whakahaa ki he otua e tau ofa ki ai a ki e tau fua ka venga he siasi, whai hono whinangalo pe tau lau wholofola, ka o ku tau kei whehia pe ki tau tau ki ho tau kaunga api. Pea tā koe ofa loia. Tā ko e tau ngau e tōtō iwi he lotu me siasi, ko e koto mau taimi pe ia. Ka o ku whakamahino mai he ahoni, ko e ofa mo oni ki he otua, ko pau ke o whakataha ia mo e ofa ki ho tau kaunga api. Ko ia ia o kua pole i ki tau tōru, kaunga tau pe mo koe sisu he ahoni, ke whakapapau i o tau ulua ki whakalelei, mo melino, pea mo whe ofa aki moho tau kaunga whanonga. Ka e toki tonu e tau ofa ki he otua. Mana tu, ko e ofa ki he otua, kua pau ke o whakataha ia, moho o ofa ki ho kaunga api. Emeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.